HSLC HS lapen nirasar lang kacipon duna to phan kar chupon nijangkar banglong tumpreng forest IB along aruni phai kris sirkebar ni HSLC lapen HS angdeng asar lang along mesen pen kacipon duna to phan takka mate tumpreng hawar khei kaching thura terang atumpen kar chu asai ke deng pon padu bangsu kar chu ami along areng ke logalam pen ke jong pon education is our backbone mate luga charli hello imoyar bung polam thipen pajir mi pon si jasimet bangsu HSLC HS lapen nirasar lang angdeng an pen puthot se angsong dengan kepala dun pemijia pan takka song pen biji suryan parta hirjumi pajir dun bangsu kar cuasai ke deng ponalong copa pon aluhia man pen kacetong dun tumpreng higher secondary school vice principal rili puting jai pia hin pen anutina somara to pan anam ke so thengpi ke area ji pan chuning ri padupon athi bangso thengpi es som pen moarni si chojor pen jongjung ale mate luga charlia na thua pan khedunga kerap longji pusi alangli ningji pon sat gaw pen digonto terang nang kepal ya birta Malong News. Niltum takahin pen, niltum channel, hanlo, kalau pen karding long rat muhan, kardom pajir. Ini ke niltum la tumpreng, hawar, kei kacing thura terang puisi 2015 anin kan niltum si ceseng tu. Amat so ceseng pen niltum la tumpreng hawar an ke karding long program an, mate kardi anglong autonomous council pen ke deng pon atau la Samsung sing pikit si army pen cenglok dengan program ini itu so takahin dan si program deng pon amat pini bang ke itu la takahin dan cingwai cingsai lo je non 2024 ningkam ki undun satla SS pen SSLC ki undun la pen nit ki tang tum karcui pula so program dulu la si niltum dak tumpreng angkang an kedo kai karbi antum niltum kadu eta asap sawet sta tangkam ha cirung pensu kini la so program bang pacu so karcu amai long bang ko ano smart SS pen la ni exam la pas so long bang ko na ku ini ke bang pokebak podo pini nga cetong du la si la tum hansi arcu la tumpreng angkang an imagine la son ini son karcu pon project karcu pon han ke bang kan ang target do mas target do nitum cingwai lo pining si keceng la pot muning bang ke an susesi nitum mane langsung program bang ke kapat hi usi nitum cingwai nang litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta